Er hwyl, a'r helynt. Y da, a'r drwg. Dydy magu plant ddim yn hawdd. Does dim llawlyfr am hyn. Dysgu o ddydd i ddydd ydych chi. Rhoi cynnig arni a methu weithiau. Mae angen i chi roi amser iddo. Pan maen nhw'n gwneud y pethau yma? Os ydych chi eisiau tips ymarferol am ddim gan arbenigwyr, ewch i llyw.cymru/rhowchamser iddo.